Yani biz bundan elbette Ukrainada biz serbestçe yaşaymız. İstegenlerimizni aytmağa, aytmağa da mümkün ama çoq fazla bir şimdi şu halde çoq fazla Rusiye gücümüz yetmey. Rusiye yine istegeni gibi, istegeni gibi at qoştura, istegeni gibi oynay. Çoq fazla ama insan haqları, uluslararası hukukqa binaen keşke Rusiye daha fazla yaptırımlar yaptırıp olsalar. Bütün dünya tek biz değil de ama bizim kolumuzda maalesef çok da fazla bir şey gelmiyor. Çok fazla tek dua etmekten başka yapacak bir şey bir şeyimiz gelmiyor ama insan olarak, fert olarak yapacağımız tek şey bu hak hukuk taraftan haksızlığımızı yani haksız olan işlerinin peşinden keterek bunları bütün dünyaya anlatmaya tırışmamız. Etrafımızdaki olan insanlara sosyal medyada, medyada da her tarafta bu anlatmak gerekmiş ki Rusya'nın yapkan bu zorbalığı herkese anlatmak gerekmiş. Tek kolumuzdan gelen şey şimdi bu maalesef.